Etia Nagaland government pra khali Tizit ami khan chari kena etia dusra Mon ekla te dise. For example, Abui ekla ke dise. Naginimora ekla ke dise koile tu, etu eneka ami khan ke chari kena eneka hoise koile tu ami khan government logot bi jhagara kore. And lastly, apni personal side to public khan ke ki message dibo mon ase? Acha, etu bishi bhal question ase. Etia on date 7 te ama headquarter KU pra manu pra morom kuri dia chawal dal pothai dise ami khan. To tate Lapa Lampong ase, S Quilling ase, ama ward charta ase. To Lapa Lampong, S Quilling tu willingly accept kuri kena loise. Aru ama ward charta Tizit town te tu bhorai dise to office te. To eneka time te tu ami khan bi bishi mon biya lagi jai. To headquarter howa pra tu etia any kind of relief, nohole any kind of kiba modot tu hoile, tate tu district howa pra sob tai khan jaga te ahi thake. To etu aha tu Mon ekla pra khai dise. Ami khan logote tai khan pra recognize kora nai. Aru moikhan la Tizit area te moikhan la minister ekta ase. Aru eku idea ase tai ki ki modot kurise na? So hey guys, once again welcome back to our channel. It's me, Shambha Konyak from Nagaland Mon District. And aji bi KU president tai logote olop interview khan lobo. Aru already ami jani na thakibo Mon district te ki happen hoina ase etia hoina. Etu la related olop interview khan ene question ekta duita hoile bi hudibo koina ahina ase. Thank you so much, sir, time dibo para karne. Apni la self olop introduce kuri dibo, sir. Ami T Hundun Konyak, President Konyak Valley Tizit Unit ase. Tizit Unit la President na. Firstly, directly question te jai jabo, bishi lamba bi natani lagibo. Moikhan la jaga te ki happen hoi ase, sob manu jane. Hoile bi moi Mon district la tu iman nakobo, Mon headquarter la tu. Kile hoile Tizit area te bishi affected thaka bi bishi ase. Then 19 July te etu happen tu enika hoise. Aru moi kobole mon jai tu etu 19 July te happen howa tu kile moikhan Tizit area tu mane manu pra najane, kile nadikhe, etu ekta question ase. Etu acha, thik ase. Kile etu 19 July laga incident tu khali ami khan jaga te hua laga nohoi. Aha tu sob hawa pani ki ki tu Mon side pra ahi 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 kena ami khan side te ahi jaise. To etia age te koa nishina life jaise Mon te. To sob manu laga bahar laga hobi, ami khan etu laga hobi, etu tate separate importance dise laga etu bi nohoi. Kintu ama Tizit te tu hoi hoise, dukh paise. Aji tak etia ek mahina hoise, sob public bi dukh pai ase. To etia ami khan logote manu pra importance dia nai, manu pra ami khan logote modot nokore koa laga bi nai. To headquarter howa pra tu etia any kind of relief, nohole any kind of kiba modot tu hoile, tate tu district howa pra sob tai khan jaga te ahi thake. To etu aha tu Mon ekla pra khai dise. KU ekla Mon headquarter pra cholaise elaka bi nohoi. Sob jaga te ki ahibo, olop olop hoile bi, ki bostu hoile bi, eneka tu ami khan logote tu di kena bi ase. Aru etia ami khan logote tai khan pra recognize kora nai. Tizit ami khan logote Mon district pra importance dia nai koa laga tu iman bia awaz tu etia tak tu nai. Aru Tizit area te etu flood effect victims khan tu kiman house ase na? TTPU, Tizit Town Public Union laga source, tai khan ami khan ke list manga time te, headquarter manga pra ami khan ekbar jama kurise. To tate 500 plus thakise, khali Tizit town te. To sob manu koi charta ward, hoile bi kisuman like etia ADC, Pantung, hoile bi affect hua khan bi ase. To ami khan pra TTPU through te aba Tizit KU pra vote hoile 500 plus thakise. Exact number tu ami bi record te nathaka pra etia kobole para nai. Kintu 500 plus tu ase. Aru etu 19 July te immediately apni khan, like, NGOs khan, leaders khan ki action loise? Etu 19 te hoise ami khan jaga te, it was on Sunday. Sob etu Isor laga morom din te thik hoise. To ami khan pra immediate action, civil society ami khan pra tu dusra alak eku kuribole para nai. Kun din te happening hoise, etu flood situation hua time te ami khan bi ephale laga manu bachabo nimite, ephale laga manu bachabo nimite, khali KU TASU ekla nohoi, Tizit town laga manu khan sob mili kena, aru etia Tizit village khan bishi modot kuri kena ami khan logote ahi jaise. Aru etia civil society ami khan tu hoile ene ekta organization he ase public safety nimite. Aru ami khan pra etu dibole parise, etu kuribole parise, ami khan nije side pra tu dia tu eku nai. Headquarter KU pra koa nisina poisa bi dise, chawal bi dise, etu tu olop olop hoile bi sob logote bhag kuri kena, khali ama Tizit town ekla nohoi kena, S Quilling, Lapa Lampong, eneka choli kena ahise ami khan. Aru etia alag separate etia apni pra huda ke Tizit KU pra nokora kam etu kuri kena dise, public osor tu ami khan misa nokobo. Kele ami khan bi office te buhi kena khoa loa poisa toka jama kuri kena boha nohoi. Etu pra manu pra ki modot di ase, etu di ke koto ami khan sai kena tu di ase. Kintu ami khan nije pra olai kena etu dise, koto nai ami khan. Etu laga kiba tu thaka nai. Aru moikhan la Tizit area te moikhan la minister ekta ase. Aru eku idea ase tai ki ki modot kurise na? Acha, etu ami khan laga KU laga general meeting 25 te thakise. Etu age te ahi kena tai tu taratari etu huni kena Tizit te eneka hoise, civil society ami khan logote coordination thakise, ama honorable minister bi. Ahi kena moi ahi ase de, koi kena ami khan ADC office te meeting loise. To meeting loi kena tate Tizit town, S Quilling, Lapa Lampong, etu khan logote milai kena tinta jaga te tai chawal bi ani dise. Cash te bi olop modot kurise. To next te aru ki kuribole ase, ki nokuribole ase, etu to para tak KU TASU tai logote report to update kuri thakibi koi kena jua ase. To ami khan ekta Sunday te log paise, tai nije personal residence te tai Sangsa te matise, etu pra ami KU VP, moi laga secretary loi kena jaise. To ami khan laga khali Tizit town ekla nohoi, Lapa Lampong, S Quilling, Tizit town laga present condition ki ase, etia ami khan laga requirement ki ase, sob etu tai logote ama honorable minister logote koi kena ase. Aru etia bi in touch te ase, kiba dukh ase neki public, kiba problem ase neki koi kena. Etu napunja tu, KU apni khan kobi de, koi kena tai bi eneka koi kena ja. Etia flood victims khan bi bishi ase Tizit area te. Tizit area te mane Tizit town te especially more than 200-300 plus thakibo naki. Aru Tizit town te moi dikhai hisab te duita tinta ghor te buri ekta India thakise, tai la bacha khan bi nai, aru tahan even tahan khud hajira kurina khabole tak bi napare. To moi request kuribole mon jai, etu khan ke apni khan separately ekbar sai dise na sa nai? Etu tu town laga koi ase na? Acha. Etu age te bi koise ami. Etu khan kile etia S Quilling te council ase, Lapa Lampong te council ase. Yate oversee kuribole tu etia Tizit Town Public Union tu ekta town te tai khan bi council ekta ase. To tate TTSU ase, tate ward khan ase. To etu khan laga etu eneka hoise, etu jaga te dukh eneka ase, etu data collection kuribole tu ami khan TTPU ke full risk di kena thakise tai khan logote. To tai khan pra bi etia tak report dia nai, tai khan laga bia kotha nahoi. To ahi kena KU office te, "Etu jaga te etu ekta ase de, etu jaga te eneka kuribo lage de," kowa tu etia laga emergency laga tu tai khan through pra bi khobor tu aha nai. Kintu KU TASU ami khan tu open ase. Jai kena Lapa Lampong te bi hobi, S Quilling te bi hobi, town te bi hobi, direct direct ami khan jai kena tu aji tak tu berai kena tu para nai ami khan. Kile, eta jua hapta te bi Jorhat laga, Mokokchung laga manu ahi kena ami khan logote relief materials rakhi dise. Aru kali porsu bi kunuba eneka apni khan laga sathi khan nishina eneka ahi kena hodai moi khan laga time tu khai thaka pra sida sidi door to door jai kena ami khan tu visit kuribole officially tu para nai. Kintu in that regard, TTPU, TTSU, ward authority khan tai khan logote full risk di kena ase. Moi request kuribo mon jai tu, especially for Tizit town la TTPU. Ami khan kile etia tak report tu kura nai? Kile koile, etia khabole nathaka manu bi bishi ase. Moikhan khud moi tak bi birai na bi saishe. Etia pani ek carton hoile bi di kena. To etu ke dikha tu bishi dukh condition bi bishi ase. Aro khali Tizit town te nohoi, Lapa te bi enika ase, Lapa te charjun manu ghor bia hoina, aro ki ki, tahan ete kheti ke nishina buhina ase hoishe tahan toh. To tate moikhan jabo koina ekta planning bi kuri ase, YouTuber for Tizit area content creators khan na. Aro bishi etu pani para tu documents khan ki ki kitab khan hobi etu bishi etu hoina tu ase, bia hoina. To etu documents khan karne ami eku idea ase? Student laga? Students aro etu ghor la documents hobi ki property khan la na? Okay, okay. Etu laga tu eneka ase. Ki ami nije bi ekta flood victim ase, ami medical worker hobo para. To, ekta bank laga, scooty laga, documents moi nije laga bi sob bia hoi kena ase. To, eneka polai thaka time te etu nije laga bi ketia koribo, nokoribo koi kena etu ami eku chua bi nai. SBI laga bank account bi jai jaise, pani pura khai dise, koa nishina. To general public laga tu sob laga tu, "Etu kuribole paribo, nohole etu kuribi," koi kena ami khan side pate tak tu eku tu koa nai. Kintu tai khan pura, "Ai, etu moi laga etu eneka bhangise, moi laga documents eneka damage hoise." Etu keneka koi kena aru re banabole paribo, eneka approach kuri kena ahile tu ami khan rasta tu dikhai dibo pare. Aru ghor ghor te jai kena tu apni laga etu bia hoise, nohole apni laga etu hoise neki koi kena ami khan bi hudi bole tu para nai. Kintu eneka ekta line dikhai dibi, eneka ekta kagos likhi dibi koile tu etu tasu ami khan tu anytime etu karne tu ami khan khara ase, time dibole pare. Aru school la any idea? School laga koa nishina, ami khan alag alag branch ase. KU tu hoile overall sob laga ase. Etu para ami khan part ekta bhag kuri kena rakhi dise. Why? Because tate Tizit area students union ase, ami khan brother Nongma para lead kuri kena, aru ami khan, tai khan inspection bi jai kena bi report bi dise. To etia students laga, school laga problem ki ase, issue ki ase, etu tu tasu para bhal para janibo. Aru ami khan logot mili kena sob school nimite ekta eneka kam kuribo lage, ekta etu upai kuribo lage. Aru tai khan para approach kurile tu, KU ami khan bi anytime ready ase, anytime time phelabole etu karne tu kichara nai ami khan. Purely school and students laga tu tasu khan para he, ami para bisi best tu tasu khan he jani. Aro apni la side para Nagaland government ke etu flood victims khan karne ki request kuribole mon ase? Ami, yes, nice question. Tate ami kobole mon tu etu he ase. Etia Nagaland government para khali Tizit ami khan chari kena etia dusra Mon ekla te dise. For example, Abui ekla ke dise. Nagnimora ekla ke dise koile tu, etu eneka ami khan ke chari kena eneka hoise koile tu ami khan government logot bi jhagara kuribo. Jhagara kuribo means biya para koa nohoi. Mane, ekebare ek sob jaga te hoise. Tizit ekla chari kena dusra jaga te sai kena ami khan chari dile tu ami khan etu bisi biya pabo. To Tizit te bisi biya hoise, Mon te komti hoise, Abui te komti hoise, Nagnimora te komti hoise, koa laga nohoi. Kele government ki sabole ase, etu joldi sabo lage koi kena ami khan likhi kena tu dia nai. Kele headquarter KU para sob likhi ase, government ke ki likhibo lage, government logote ki mangibo lage. To tai khan para handling kora opor te yate ami khan para likhi kena pressure tu kora nai. Aru etu para tak ami khan laga honorable minister ase, Sir Paiwang. Tai logote ami khan anytime in touch ase. Government para ki sabole ase, poila Tizit te sabo lage. Government para ki dibole ase, poila Tizit te dibo lage. Koi kena Tizit Civil Society ami khan tu, eneka ami khan minister, DC, headquarter KU, government ke pressure dibo nimite. Koi kena iman tak kuri kena ase ami khan. Public khan karne etu message tu hoile, ami khan la documents khan biya hoina ase koile tu, kinika banabo, ki ki kuribo koile idea lage koile tu ami khan la osor te ahibo pare na? Hoi, hoi, ami khan napara laga tu paribo tu nokobo. Hoi, hoi. Kintu kot jaga te keneka jaile banabole paribo, kun jaga te keneka approach kuribo, etu khan laga line tu ami khan dekhai dibo pare. Thank you so much. And then, lastly, apni personal side para public khan ke ki message dibo mon ase? Acha, etu bisi bhal question ase. I'm really happy. Sabi, etia apni duijon tu hoile YouTuber ekta ase, ekta renowned, well known amar Tizit area te, ami khan appreciate bi bisi kore. Being a leader, ami khan appreciation nalage, criticism. Criticism tu lage, that should be in a very constructive way te criticism pabo lage ami. Suppose ami sorom napai kena kobo, ete on date 7 te ama headquarter KU pra manu pra morom kuri dia chawal dal pothai dise ami khan. To tate Lapa Lampong ase, S Quilling ase, ama ward charta ase. To Lapa Lampong, S Quilling tu willingly accept kuri kena loise. Aru ama ward charta Tizit town te tu bhorai dise to office te. To eneka time te tu ami khan bi bisi mon biya lagi jai, mon jokhom lagi jai. Relief materials ase. Thank you kobo ni tu ama public khan bi tu eneka KU TASU ami khan logote olop din karne tu eneka mon biya ekta ani dise. To etu time te tu leader khan tu, "Ai, chari bi, nije khushi ase," koa khan bi bisi ase. Hoile bi eneka saran tu nokoribo ami khan. Kile ami khan nije olai dia nohoi, dukan te jai kena kini dia nohoi. Aru ete headquarter KU ke bi ami bisi thanks janai di ase. Tai khan bi manu pura dia modot di ase to. Etu pura ama Tizit public khan ke ami request kuribole mon hoto, 1 toka pabi, chutu hobi, bisi hobi, relief koile tu ki dile bi nije willingly loile bhal. Aru etia KU logote, TASU logote blame nokuri kena, ekta ekta logote suspect nokuri kena. Kile relief tu hoile tu relief ase, etu karne etia bi kiman tak tu ani kena di kena ase, di kena ase. Aru etia bi ki ahibole ase, headquarter KU pura KU laga ase koile tu ami khan chutu hoile bi receive kuribo, dangor hoile bi receive kuribo. Aru etu sob ki paile bi khushi pura loile bhal, khushi pura khaile bhal koi kena public logote ami appeal kura tu etu he ase ama laga KU side pura tu. Thank you so much. And then, lastly, mola side pura Nagaland government khan kunba bi sai ase koile, public khan etu relief form submit kura tu immediately ami accept hoise koile bhal ase. Kile koile India type situation te tu tahan ke immediately action lage. Kile koile kunba khan ke ghor nai, to ghor na tha tu, mohan banai dibo aste aste. India okay dai shou tahan ko tu example. India na immediately action hoise koile bhal ase. Nagaland government ami request kuribole mon jai tu. And thank you so much lastly. Aru aji la video yate end up kuri dibo, and then public khan bi kun kun sai ase, apni la opinion comment te down kuri dibi, etu janai di ase. Thank you.